2000 prithibi o, o hayung o je borok tongmani jottoni sai judi largest political party tamo hwnwi swngkha hwnkhe Bharatiya Janata Party is the largest political party in the world. Membership koijon tong? Kebo saide man? 198 million. 198 million bongni membership tongo. 1 million is equal to 10 lakh. 198 million mane 19 koti 80 lakh borokni membership tongo. Prithibo borok hai tei shoktisali party kwrwi. Kintu kogono chwngno agino swi klangkha, gwrjwng buphangno phano chwng murwi da hwnwi mano, judi palai sak baksa hwnkhe, a kokno chwng 21 haino hai proof khaikha. Jotto dopharok chini Jamatia, Kaipeng, Debbarma, Koloi, Rupini, Riyang, kebo hwnya karwi chwng choba khlaiwi 2021 election o prithibini jottoni sai shoktisali party no chwng mechenwi rwkha. Chwng mechenwi rwkha. 2021 o abo itihas hai se. Tai amswk simiya, a time o je CPM political party khainai rok bar bar chwngno sao, omorok komor thanai, omorok kaisa seat phano manglak, 0 plus 0 wngsinai. Kintu 35 bosor sason khainai sei sobchai oldest political party in Tripura, borokno kaisa seat phano holya, 0 seat o chwng hariro, 0 seat o. Amswk simiya, Congress, one of the longest political party in the history of India. 200 bosor hai Congress sason khaikha hai se. Mane 200 bosor hai borok establish wngmani. Kintu sei Congress party no bo chwng haino hai 0 seat bai hariro takhuk bukhuk song. 0 seat bai hariro hai se. Tini ang sani muchungo media rok ani bwskango tongo hai se. Khoroksa khuruksu borok waistcoat chumui koyekta boi kwcham poporiyana boi amo rokno twiwi Delhi bubagrani birod kok sao. Tamo sa bubagrano bumung khuwi kok salaio, bubagra Greater Tipraland kok khabo, bubagra je agreement sign khaimani abo kola patta kho. Tini ang sei bororokno Gumoti district ni o je Gunapadda hall o tongtwtwi kaisa kokno sanani muchung hai se. Norokni aswkno sahos tong thangkhe, o je sikla rok, o je bwrwi rok, o je chini dophani samung khainai rokni khorang no kasuwi naidi hai se. Kaisano jodi kasu kangkhe 1 lakh sikla rok chwng bachai hainai hai se. Jobab rwnani bagwi. Tini tamo sai tong borok?